Bai Chini news channel te Khwnaya no ani loge tongo Chini EM education borong ganang no belaika hambai tini Chini sauto kabangma je school no khamia IS office hamia tongmani oborok no inquiry Khwlainani bagai nainani bagai phaimani bagai bono belaika hambai asuk din jeng tamhinai Chini je ADC government tongfrubo jeng omahai visit no yako belaika hambai Chini je new elected Chini EM no omahai ke jengno teibo jengno hamari te ashirbar Khwlaimani bagai ang Nuksugo ebong ang Nuksugo tabok bini bisingtei ebong Chini CM ni bisingtei Chini Maharashtra ni bisingtei jeng ketal kaisa IS mangkha abo jeng belaika proud omahai ke sara Tripura rajyogo mono hoy Chini south no first duitala jeng foundation ni bisingtei jeng mankha aboni bagai belaika hambai ebong jeng Naikha abo simia Chini south te IS abo tabok rupaisori jeng sokpaija Inka aboni structure bo jeng nukha onek hamia toilet room hamia aboni bagai bo Chini EM nai tongo bo jeng bai te IS bai kok salaika tebo nutun oro bahai ke Khwlaimannai abono tei jeng alochona khlaika ebong je teacher kabangma kom tongmani abono bahai ke solution khlainai abono teibo jeng kabangma discussion cholika ebong jeng bilonia je jaga tongne kabangma single teacher rok nukha ebong Chini rupaisori bo omahaino inka oborokno tei bahai ke solution khlainai obo tei jeng salaika ebong ang asa khlaio Chini EM ni bisingtei obosyo obo solution ongnai hini hambai. Good morning sir. Media rongno puliauna hambai maro jeng tabuk basalaijak Salbrumni rupaisori Chini oro IS office TTADC ni ani logi tongo Chini borong manang o amchani no Chini MDC Debajit Tripura jeng tini phungni simino biloniao puila thanga Rotonpuro aro propose IS office ketal tangjangnai ingkai abono jeng guri nailekha jaga nailekha tabuk proshashan ni je kisu ain kanun tongmani abono clear mani poreno jeng Rotonpuro kaisa ketal IS office khlaijaknai aboni loge loge jeng Dhananjoy memorial school jeng thanga belai koro nobosta belakhena chaya khoroksa matro teacher tongo ar student tongo 3 jona kintu naine mer khoroksa pano khub kaham khaino bo duty khlai tongo ponole bolaina nango prosongsa khainango amoni pore jeng phaisoge jeng tabuk rupaisori Chini IS office oro IS bai jeng asukok salaika Chini logi tongo additional CU tarpore Chini PU education gaborok tongmani bagai jeng tini oro pura elakani je status je bortoman je obosthana jeng nailekha jeng tini okongno sananayo je ADC hapangno rajyo sarkar bisi kolok mano jengno sagnangya bonsona khai tongo aboni karone jeng tini oro naikha school repair aro IS ekta office bini andaro 76 number school tongo kaisa tabuk difang thangka ekta IS office repair khaijan pojonto jeng tini tau pojonto jeng rangmanya state government thani omono Chini koimung omono Chini abedan omono jeng request khaina musongo je basic je demand je nangya khaino ngya khain chugya omti rongno jengno dakti nangtung oma haikena jeng kabangma amchayo next ko koyekta dini bisingono jeng Kwrwng jaga jeng thangai je school IS tai student rongni kabangma jeng jalongno tui jeng kaham kai kok salainai jeng tabuk khaina hai taisa thangtongo bisi mono aro jeng aroni ILC committee rongni tai Chini aro IS rok bai asugui aroni area ni jeng jalno tui jeng kok salainai hamai jeng master recruitment khaina bagai Twitter panung tung jengno jekono babe phono master renan bagai jeng state government jeng proposal roka
Ebong ingyakai chungno deportation reni saka. Ingyakai ba chungno je ain tao khai tongkha. B.Ed, B.T, B.Ed ingyakai ba TET. Abono kisa relaxation khai nai. Kabang mata chini bekar tongo. B.Ed pass khaijak tongo. DLF khaijak tongo. Abono chung khub sohos upaya chung jeno recruitment khai manatoi. Chung Raja Sarkar no chung koikha ebong Chief Minister bai chini Chief chini Administrative Chief Chairman Borom Ganang chini Maharaja Sri Sri Product Kishore Deborma bo malaikha dabi bo khaikya asa khlayo naigana tamung chung asa khayo kisena kisa poriborton akta asas tongo